Okay. After so many years of planning for having the Thomas clan to be together, here we are. Thomas clan, let me hear you! Yeah, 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 sounding good. But if you know anything about the Thomas clan, you know that we were built on a solid foundation, which is Jesus Christ, our Lord and Savior. For those of you who didn't know Papam, who is their grandfather, great-grandfather, great-great-great-great-great-grandfather, he was a minister in the Methodist Church. And our grandmother, Sarah, was a Pentecostal down by Walling. And so some of us went there and some went there, but all of us got what we call a solid foundation, which is Jesus Christ. And so from then, no matter how far we stray, some of us gone far, far, but we gotta come back to our roots. And so we start everything that we do, we start with prayers. And so at this time, we have the first granddaughter of Sarah and James, and her name is Ethel Morrison Williams. And she's here, and she's gonna pray for us. Now, she's my mother, and those of you who's in the family will know the story. So let me tell you something about my mother. She can't stop prayer. So mi just stay close beside her, and I say, "My mother, sit down." But she's a prayer warrior. Let's have it for Ethel. First grandchild. This is the first grandchild. The first grandson is dead, but she's still alive. So you're learning history now, so you know. Shall we praise the Lord? Amen. Praise the Lord. Shall we magnify the name of the Lord? Praise Him. Hallelujah. No respect. We are here as the Thomas family. Maybe you all did not get an invitation of what will happen today, but we are all here, the Thomas family, praising the Lord. Thank you, Jesus. I praise your name. I worship you. I magnify you. I adore you. I am Sister Ethel Williams B. Morrison from the Power of Faith Ministry. Thank you, Jesus. Father, in the name of Jesus, as we gather here today in this fashion to communicate as the Thomas family, I pray, Lord, that we all will be one as from today. We are all Thomas family. And here we come to meet again and to celebrate as the Thomas family. Most holy, righteous, everlasting Father, Prince of Peace, thank you, Lord, for today. This is the day that you have made, and I will rejoice and be glad in you. Thank you, Lord, for sparing my life to see this day and to see all my niece and nephews and grand and great grand and great great grands. Oh Lord Jesus, you are so good that you have kept me to see all of us like this together. As we gather together, Lord, we just pray that you be in our midst to bless us and to do us good. And we just pray for peace and love because Hallelujah! Hey! Hallelujah! So I just pray for peace and love. And pray that everything that will be done, Lord, will be done in decency and in order. Especially for George, my Lord. Hallelujah! Amen. Oh, you have done so much. I just pray, my God, that you will grant him strength. Amen. Help him that he run and don't weary and walk and don't faint. Bless us, Lord, today and for the rest of the day, whatever is to be done. We just pray, Lord, that everything will be done in decency and in order, and that everybody will be so happy, and that when we leave this place, everyone will say it was a good Good for us to meet like this. Praise the Lord. go back, you're gonna give it to your team partner, and that person is gonna dip the water, come, and you do that until the line, until the bucket here is filled. The first one that is full is the winner. So, James, I don't know. Pa Pam was a quiet little man. Sarah, as far as I know her, was like a little bully. So let's see who's gonna do it now. Remember, you gotta be even. So if it's 10 on blue, it's supposed to be 10 on pink. Come on, Sarah. And so you don't give it, don't switch your cup. Give your cup. I quick, I full. Watch out. Don't make your cup drop a ground. You can't make your cup. Mi nuh want a thiefing bwoy deh. I want a thiefing bwoy. No, no, disqualification. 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 We don't want a man deh thief. Fi jug too big. A thiefness that. And who mi represent? No, Sarah, deh no thief. Sarah. Run, it's so full. Run. Run. Oh my God, look at the thiefing one deh. Where she go with that? Yes, oh, good, Sarah. One more time. A two time him do it. One more time. Mi see a two time. Mi see a two time. A one time him do it. How much time him do it? Two time him do it. Fully again. Thief. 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 A two time him do it, dat true? So yuh full a blame thing, man. Him too lie and wicked, eh? Run, pickney. Man, watch the two thief dem. Oh my God, no. No. No, my God. They disqualified the pink. No, it's disqualified. The blue win. And then it finish. And then it throw it. Put up your hand fi Pa Pam. Put up your hand fi Pa Pam. Yeah, Pa Pam win. So, score people over there, your first score went to James Thomas. How much yuh fi give fi dat? 100 points? 50 points for James. People who are scoring, 50 points for James. And those of you who did thief, weh come from England, move dem something deh out of the way. We're gonna now have another exciting game, so you can start, get your team ready. We're gonna have what we call an obstacle race. Now the obstacle race, who a help mi fix up something? Who know fi do obstacle race? Dem a go run, then dem a go go inna a tyre and come out a tyre, and run and go back inna a tyre and come out a tyre, and dem a go go through the barrel deh and come out and run and go back in deh. And if you're hungry, hot dogs are ready. Hot dogs. Hot dogs. Hot dogs are ready. And they're not mongrel dogs or potcakes. They're, what the good dog dem name? They are like, what the good dog dem name? Yes, poodles. The poodles are ready. Are we ready? Oh, dem too likkle fi do that? Yeah, man, too much. They're gonna run from where they start. They're going through the barrel. They're going what? Boy, mi seh we have everything, everything we have inna Thomas now. When mi see likkle gyal a run, mi seh, "A mi cousin dat! A mi cousin dat!" And so mi go like mi crazy. Anyway, they ready? Tell them what they're doing. Tell him what they're doing. Riri, listen to granddaddy that I talk to her. Okay, somebody big tell them what they're doing. Set. Go. Marshall left him now. Run. Run in that, in that, run, in that, run. Jump over that. Touch the woman. Lisa, who for Eh? Dem tight. Against James and James. Now go against Sarah. So, I know it's a tie. Say hi to the camera. Rise to the occasion, look at yourself and say you're strong. No one can stop you, oh yeah. Rise to the occasion, go ahead, you know you're strong. No one can stop you. It's for you to make the best in life. Now that you've got the chance, get up and step towards your goal, it's alright. Fulfill your needs and the wants. You to make the best in life. Now that you've got the chance, get up and step towards your goal, it's alright. Yeah, yeah. 14-year-old in a pink. Some people read and meditate. Others move scanty. We ready now? Ready? On your mark. Get set. Go! Go, girl! In the tire! In the tire! In the tire! Oh, they jump over the tire. Next verse, next two. Remember, in the tire. Through the barrel, you win. In the tire, over, in the tire, in the tire, over that. Touch. And after that, age group is who now? 20? Stuck in a barrel for your love, man. You a go run? You a go run? You a run, yes, man. I want to barrel. All right. Run! In, in, in! No, the one that jump over. Mi mama. Yuh nah run wid mi. Everybody, Marshall scared a mi. I'm older than Marshall. Scared a mi. Okay, next team is ready. On your mark. Come out of the road, tall boy. Go, Sierra! Run, Sierra! Run, Sierra! Run! Run, Sierra! So even though she come last, she never stop. The one who come last and him come first a while ago. Clap the last one! Two more ready? Unu love this a race. A mi Marshall a do it this so. Yuh a go tell dem? Yuh memba? Nuh bodda cheat fi the, a wi the pants. Tek off yuh cheat now fi yuh hand, 'cause mi know yuh a go cheat fi the pink lady. But yuh a nuh cheater, yuh a good girl. So anything yuh seh a law. Okay. Which group that? Behind you, look forward to the winning. Oh, wait, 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 wait. Get set, go! Run, Candy! Galang, Candy! Come on, run, Candy! Jump inna di tire! Jump inna di tire! Jump inna di tire! Yes, Sierra! Whoa! That's your time now. Your time! Your time! Go! Marshall! Clap fi Marshall! Who win a while ago? No, mi nuh want no joke. Mi want good, good thing. Go through the barrel, jump inna di tire, run, jump inna another tire, then yuh jump over the last thing deh, and yuh touch somebody down deh so. Lady in red, weh yuh gone? Yuh done already? Get up! Ah, get up! Get up! Run again! Run! Who is next? Yuh ready? A who a go wid him? Lisa. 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 Lisa Gauntlet. Is you and Fair and Marshall Brown. No thiefing, go down some back up. A what kinda wrestling match that? A win it. Somebody phone. Another joke. If yuh nah do it good, come out. Go back up deh so weh yuh start from. Go back up deh so weh yuh start from. Back up, Lisa, back up. Back up, back up, back up, back up, back up. Reverse back. On your mark. Get set, go. Gwaan, Lisa, nuh mek him win yuh. Lisa, nuh mek him win yuh, Lisa. Lisa, nuh mek him win yuh. Run, Lisa. Run, Lisa. Run. Marshall, Jesus, Father, Marshall win. Woy! Marshall win. Lord have mercy. Mi a go tek, go over there. Doctor, doctor in the house. Come, doctor. Score people, unu get that? It look like unu love that game now, but we a go move on, 'cause we have more game. So, everybody tired of that game here? Anybody tired of this game? Unu want more? Can't bother with it. Unu fi teach unu pickney dem language. So when dem go a school, dem can know likkle Jamaican roots. Show unu roots and don't shame a Sarah and Thomas. If I even say, come out of mi yard. All my grandchildren know is, "Go a yuh yard." And that, 1 minute. Go inna Miss Patsy house and thief four spoon carry come. Mi sorry fi anybody who go in there afterward. Uncle Four Spoon? We can have more people, you know. Big people sports now, egg and spoon. So nuh balance and what? You want to do it? Nice, thank you very much for your cooperation. Old people, oh my God, watch bawling. Family member, nuh want hear one joke? Who know seh him name Daryl? Everybody call him Sonny boy. Mek mi go on a joke while dem a come with the spoon. Pauline and Sonny was expected to go to England. And so, you know, Jamaican, we talk bad. So we know seh English people speak properly. So we tell Sonny boy, which is the younger one of the three of us, we were there together. And mi seh, "Pauline, when yuh go a England, yuh haffi speak properly, you know, 'cause people dem nah go hear nothing weh yuh seh." So we try to play a trick on Sonny boy. So we tell him seh, if yuh a speak properly, yuh haffi put S pon every word. So for instance, if I'm gonna say, "Please bring the spoon," I have to say, "Please brings the spoons." So mi and Pauline plan up it fi him. So we seh, "Sonny boy, yuh haffi learn fi talk properly 'cause yuh a go a England." So him seh, "Weh mi fi seh?" "Yuh must seh, 'Me's wants to bathes.'" And everything him seh, we seh, "Yuh haffi put S pon it." And Sonny boy a try. When Sonny boy couldn't tek it no more, him drop inna di ground and him start bawl. So mum come out and seh, "Sonny boy, wah do yuh?" 'Cause him always a bawl, yuh know. The simplest a thing him bawl. And him wicked, him know seh dem a go come ask him, him weh do him. So him can tell lie pon we. So him a bawl. Mum come and seh, "Sonny boy, wah do yuh?" A Ivan and Pauline just a speak pon mi. Hear mum. "Lord boy, cute. If dem a speak, yuh nuh spoke." And him bawl fi better 'cause mi and Pauline start laugh at him. So those of you who are going back to England, you don't have to spoke. We can just speak. Patsy's one. Okay, here is the race. This is the egg and guava. Egg and guava race. I mean, spoon and guava race. Mama, yuh want go pon it too? You're a professional spooner? Well, line up for the next one. Could we do a relay? Could we do a relay with the egg and spoon? A relay now. Four people, two pink and two blue, go down to the end. All right, they can pick up it and start again. So where do they start again? They go back to the starting line? Huh? Nobody run and try put in there, 'cause mi a go disqualify you. Okay, so when you start, you walk all the way to your partner, give them it, and they come back. And the first one who come, come first, then the next one come second, the next one come third, then the next one come fourth. On your mark, get set, go! No, stand up till dem come. And dem haffi put the guava inna the spoon. Dem weh rest a dem deh? Dem nuh fi run dem. If yuh run to him and run, run. Go likkle faster. Run. Yuh cyaan hold it. Yuh cyaan go, Patsy. Go on, Patsy. Go on, Patsy, yuh win. Patsy. Patsy, yeah, we fall in, go run, run, Patsy, run! Change, run! Galang, unu clap, clap, Patsy, done. Walk fast! Walk down, Wally! No, no, no! No, yuh run! Sarah, Sarah, Wally, Sarah thief. Yuh don't hold di spoon and di guava. Yuh hold di handle. Yuh gotta hold di handle of di spoon. If yuh hold di spoon, it's di part where yuh chop up di soup with, yuh lose. So let's do this again. Start all over. Go. Go. Go as fast as you can. Balancing. Balancing. Don't let it fall off. Don't hold the spoon. Go a little faster because yuh waan win. Give di lady. Then she a go tek it. Galang girl. Run, likkle girl. Yuh a gwaan good. Gwaan. Don't look back. Come on, Miss Thomas. Gwaan, girl. Is not di one who come. Oh, go. Go now, mi seh gwaan. Ready now, tek over. Tek over. Come fast. Gwaan fast. Come, Sarah. Bwoy, Sarah must be way down a Wally. Gwaan, Sarah. Come now. Galang, don't hold it. Don't hold it. Yes. Walk fast. Walk fast, girl in di pink. Walk fast, girl in di pink. Walk fast, girl. Walk fast, girl in di pink. No. Di one in di blue. Walk fast, girl in di blue. Don't hold it. Yeah, handle. Hold di handle. Concentrate. Gwaan, walk likkle fastish. Tek time, walk fast. Go, girl in di blue. Go, girl in di blue blouse. Blue blouse, walk likkle faster. Walk likkle faster, blue blouse. Come now. Tek it, Patsy. A Patsy time. Go, Patsy. Walk fast, Patsy. Tek out di pain out a yuh foot. Walk, girl. Don't mek it drop. Pauline! Pauline! Mi a try distract her, but she nah look. Gwaan, Pauline! Gwaan, Patsy! Walk fast! Yeah! No losers, we're all winners. One more time. Oh, she did hers over. Medal time. The first person, the one who No thief. No thief. No thief. It's not, no, it's this. Blue house, blue house, blue house. Which one yuh waan do? Do that one deh, see who skip di longest? Or two somebody a spin di rope. Two somebody a spin di rope. And two people going there. And the one with out first done. Out. What's up? All right. Congratulations. Unu clap dem nuh, man. Unu do so dead so. Clap fi people dem, man. They did an awesome job. And we learned lesson that unu bless the food. Father, in the name of Jesus, we're about to eat. We pray the Father that you'll bless this food that is going to go into our stomach. Father God, we know that these vegetable and all of these things, of all kind of things weh dem mek fi give yuh cancer, but right now we rebuke cancer in the name of Jesus. We nuh have no high blood pressure, no arthritis, no nothing. Because the food weh we a go eat now, yuh a go bless it, yuh a go tek out all a dem bad things and yuh a go bless it. And when we eat it, we a go be good. Anybody believe that? Say amen. All right. Sarah winning? Sarah in the lead? Papa in the lead? All right, I man, I leader. All right, I don't know. Tell me the rules of skipping. How it going go? Two people going jump the rope, and the first one out lose. She want back her spoon. Oh, she get it. Oh, she get it. Oh, which team going to? And Sarah's gonna go in, and she's gonna skip, and we're gonna count. And when she fail, we stop. And then James goes in and count and see how many. And the person who jumps the longest, that team is the winner. That's okay? Mi don't know you. Who are you? I talk very intelligent. Thank you very much. That I could be a great radio announcer. And that is what I wanted to be, but it never work out. So right now, mi stay inna church and mi talk everything inna church. So mi think mi deh pon the safe side. Thank you very much, sir. You make this a great compliment, and I thank you. Okay, skipping time! Who first? James, watch out. pickney a jump. Watch ya, go Maddy, go, a James dat. Go Maddy, watch ya. Ah, no, him nuh jump one yet. Go Maddy. Skipping. Okay. Rules. The rules are the skipping start. The person who skips, the first person, six, seven, him done win already, 'cause him pass the one deh weh him do. Nuh so it go? Yes, she a laugh after mi. Mi nuh like it, yuh know. Yeah. On the mark. Him already by himself. Count, memba unu count every time she jump, yuh know. One, two, three, four. Oh, it's a test. Okay. Ready? Ready. Ready, go. One, two. Oh. Go and give her another try. Go again? Okay, go again. Thank you. One. Maybe you could give it a little more. Too much belly. These are what we used to do when we were growing up and we didn't have laptops and phones and Pastor, we are sorry. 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 How much that is? You ready now? Ready now? Jumping now. Blue. Blue. Go other side. Pom Pom is jumping now. Go, Pom Pom. Go. One, two, three. All right, that's it. Another Pom Pom, another Pom Pom. Somebody keep score. First Pom Pom win. One, two. Yeah, wait, wait. One, two, three. Oh. Third Pom Pom going. That's six right there for Pom Pom. Nah skip right. If yuh skip right, dem nah jump. Somebody else. That jump too high. Jump show dem. One, two, three. Something wrong. The rope not good, eh? Oh, rope light. Okay, okay. We have another rule. We have. Uh-huh. Look there. How much she got? How much was that? She was showing them that she could do it. What color? Okay, is this the real thing? Mi can go skip. But you say you're gonna skip. Just try. That was for. Let's go. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10, 11. Yeah! Skip it a gwaan. That's Sarah. Okay, go again, Sarah. And the people who are spinning the rope, you could coordinate with their legs, you know. One, two, three, four. So that's 11 and four. Another blue, another pink, another pink, another pink. Okay. You ain't got a ribbon? You wanna skip? You wanna skip? Go get a ribbon. Go over there. Oh, go see a ribbon there. Go. Marshall, yuh nah jump. Yuh can't skip. Let me use. Yuh can't skip. How much is that? 19 for Sarah. 19 for Sarah. Come on now, James. Your time. Three persons representing James. You gotta skip over there, baby. You gotta skip over there. Another Sarah. Another pink. No. Blue. Blue. That's all? Yeah. Blue, no, blue. Blue. That's another blue? Starting blue, right? So then the six, okay. All right? So the six, seven, eight, nine, 10, No. 11. This spinner dem nah spin properly. All right, wait. Spinner nah, spinner dem nah. I rope a rubber. Dem mi nuh tell yuh fi skip wid dat, yuh seh no, so yuh come up inna mi face and seh no. Yuh can skip wid dat. Give it to her. No. Skip, let mi see. By yuhself. I think this is it. Okay. Gwaan, mi friend. Look how mi waan yuh come out a yuh house long time. Woi. Watch deh. Mi cyaan skip. Watch deh. Woi! Good skipping! A who dat? Sierra! Woi, look deh! A wah a gwaan? A skipping dat? Yuh nah get no more laptop. Anybody want di food, yuh can call, tell him seh mi hungry. Stop siddung and gwaan like unu nice. Unu name Thomas, if yuh hungry, yuh hungry. Seh mi hungry. Anybody hungry? Tell dem wah unu want. Mek dem bring dem food to unu. All who waan play, play, and who waan eat, eat. And if yuh thirsty, sit deh fi yuh drink too. For a likkle much, look for likkle much medal. Whoa. Unu go home and seh, "This is what I won at the Thomas Clan." My God, yuh come first and second. Yuh bad, mi gyal. Weh yuh get? Whoa, second place winner. What? But yuh nuh get none. And then, fi mi boy, what mi boy name again? What mi boy name? Weh did inna house? Right there. See you, go see you, man. All right. Oh, yeah, my boy. Yeah, charge by you there, dear. Tick tock. How dat go? Tick tock clash. Tick tock dance. A wah a gwaan? Tick tock dance too. Mi haffi see dat. Yuh know, yuh have yuh tick tock too? Yeah, well, but yuh can't find it. Can I do some, can I do a roving microphone? Oh my goodness, Thomas over there, so. All right. Technician booth. Come in, Dalton. Come. Play some music. Right? Yeah, man. Big up, big up di people dem pon di camera. Pon di camera? Yeah. A video, mi a video. Oh. All a dem a England and, yeah, yeah, yeah. Yeah, man, ELM, ELM, yeah, yeah, yeah. Jerusalema, ikhaya lami, ngilondoloze, uhambe nami, zungangishiyilana. Jerusalema, ikhaya lami, ngilondoloze. Ngangishiyilana. Oluwa bona, I'm not perfect, I came from ruthless times as a juvenile. Ngilondoloze, sungangishiyilana. Look into my eyes, see pain and sacrifice. What's always on my mind? Just trying to survive. Ngilondoloze, sungangishiyilana. Tọ́maka ẹ̀ mọ woro, ó ti woro sí woro. Èmi wọ́n wá mi ní gbòòrò, tójú kò ojú o. Mi ẹ̀ ló dèjì sòrò, time see mi solo. Láti Ìkọ̀rọ̀ sí gbòòrò, down to Ìkòròdú o. Ilondoloze, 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 sungangishiyilana. Ndawo yami ayikho lana, buso wami awukho lana. Ngilondoloze, zuhambe nami. Ndawo yami ayikho lana, buso wami awukho lana. Ngilondoloze, Our great grandchild. So, Shelly, you're gonna put them in line. So where dem a go stop? How far dem a go run go? Somebody go out there, so. Daddy, no, mi nuh want, yeah, you go. Go stand up and mek dem run come. Come strong, strong fi Gabby. Gabby have competition. Hold up unu hand, mek dem see who dem a come to. Maddie, you're running to who? What your name, my friend? Okay, when they're ready, tell me, mek mi set them off. Amelia. They are running to Amelia. On your mark. Get set. Madison, come on. Go. Come back. False start. False start. Wait, Maddie. Maddie, stop. Stop, Maddie. Stop. Stop, Maddie. Go back, Maddie. Go back. Run. Jump here. Unu must wait till mi seh go, then unu run. Okay? Go on. On your mark, get set, go! Run! Run, Maddie, run! Run, likkle blue pink jet, run! Run! Who win? Who win? Maddie win. It draw? Dem tie. Unu gi dem some candy and gi dem dem medal. And unu clap dem. Nuh race wid nobody weh yuh and dem always. Yuh is come here, man. Wait pon mi, man. Di girl inna di white, di girl inna di white and di pink. Yuh did know her long time? Yuh just know her today? Well, yuh going go over there and unu a cousin. Hey, we man, see, dat one yah, him big and mi big, and we a cousin, and we always together. And we want di trend to stay together. Come back, yuh know, man. So yuh see like how yuh likkle and she likkle, and unu nuh know one another long, long time, unu going have a bond now, okay? You can even exchange numbers. So when she go back to wherever she live, she can always call you and remember she have a cousin her own size right back in Jamaica. That's how the bond is gonna stay alive, okay? So go and race with she. Don't race with nobody weh yuh know. Touch Rosie! Touch Rosie! Oh my God, together there. Woo! All right, second, come, this a go fast. The next two, come. One, two, fix up. Run, boy, run. Next two, on your mark, get set, go! Run! Now yuh one go back. Yuh haffi have a partner. Next two, yuh two ready? On your mark, get set, go! Run, gyal, a fi yuh side mi deh pon. Run, pickney! Boy, boy, win. Next two, on your mark, get set, go! Run, fatta, run, slim thing, slim thing! Boy, that look like dem tie. Next two, on your mark, get set, go! Run, footballer! Jesus, him beat him up bad. Next two, on your mark, get set, go! Run, gyal, run! Run! Lordy, run fast. Unu look out fi dem. Cause Gabby seh, yeah, some people fi train. On your mark, get set, go! Oh, run, mi Rasta bredda. Whoa, yeah, mi grand pickney dat. Lord God, mi granddaughter run. Mi great grandnephew niece win. Next to weh old people dem deh, man. Weh old people dem deh, man? On your mark. Pretty in Pink. Go back. False start. Pretty in Pink, a yuh mi a bet pon. On your mark, get set, go. Run, Pretty in Pink. Run, Beauty and Brains. Run. All right. Next in line. Big or small, fat or slim, old or young. On your mark. Who is the next two? On your mark, get set, go, Marley. Run, run, Marley, run. Run, likkle girl. Gwaan, girl, don't stop. Run, run. Yuh nuh haffi stop. Yuh haffi run to di end. Whoa, him a do it. Run. If a even yuh one. Whoa. On your mark, get set, go! Run! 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 Oh, she done know she a champion already. She win everything inna her. Persevere, persevere. Next two, on your mark, get set, go! Even if yuh hat drop off, lef it. Nuh hold yuh hat, run! Oi! A so yuh go, yuh nuh fi run wid baggage. It will carry yuh back. See, a dead a lesson deh so. When yuh inna some situation and yuh have baggage, lef it. Nuh go inna another one wid di same baggage. It will draw yuh back. Unu a learn lesson, yuh know, nuh, eh? And it work, eh? Mi a tell yuh, on your mark, get set, go! Run! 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 Woi! Nuh bodda look pon di size, yuh know. Some a dem fat, but dem frisky. On your mark, get set, go! Run, bwoy, run! Run! Woi! Dem love di running. On your mark, get set. On your mark, get set, go! False start, nobody nuh ready. On your mark, get set, go! Run, bwoy, run! Mi mama. Him strong. Anybody waan see mi run? Yeah. Yeah. Hospital, unu waan mi go? Or who waan to challenge mi? Yuh waan challenge mi? Dat a see. Look how yuh young and look how mi old. Yuh waan challenge mi? No, Baba. Waan somebody old like mi. So why everybody waan challenge mi? Watch ya. All right, get together. We're gonna have a game of Dandy Shandy. Okay, we have a special request for Lanny and Marshall to do a race. And we do not want any, no excuse. Lanny! Marshall! Here, we are beauty and we are brains. We have a doctor in the house, and we're so proud of you for all your accomplishment. And that is to let you know that whatever you put your mind to, you can achieve if you persevere, persevere. Guys, start in line, man. Lisa, welcome and theater, Lisa. You are called for this special race. She come back? Where she deh? Lisa. Cause mi have $10 pon yuh. Weh up di umbrella? Boy, a money yuh want? Where is Lisa? Lanny at 5 to 1. Lanny at 5 to 1, Marshall at 5 to 2, Lanny at 5 to 1. On your mark. On your mark. Get set. Go. As you reach the fire bundle, Lanny begins to pull away from Marshall, and Marshall begins to pull. It's a photo finish. It's too close to call. See when competitor deh. A so Lanny a gwaan well a go deh. A well Lanny a go win. It's a tie. All right, him seh it's a tie. go give him one medal too. Now, if two guys did that, we want two girls. Come, come. Yuh waan run? Who yuh waan run with? Go pick your team. Shelly. I wanna run with Shelly. Who's here? Who's here? You can't see me? No. Yuh nuh see him just done run. Fi go run again, a kill him waan kill di bwoy. Him waan kill off yuh husband, but mek him run again. But yuh mean no trophy nuh dat round yuh neck? It's a first place. Early out. When yuh run through tube and Oh, when yuh go through tube, him did win. When him go through tube, him did win. No. Are you and him did do it? Well, it don't pacify that. Now, mi not even know what kind of race that did was. Okay, who wants to do the girls now? Okay, we have two Mrs. Thomases. Oh my God. Two Miss Thomases on the, that's Lonnie's wife and that's Nick's wife. And they're gonna battle of the Thomases. On your mark, get set, go! False start, false start! Oh, what you doing? On your mark, get set, false start. Stop seh go down deh so, no man. A mek di people dem a get nervous. Wait for my voice here, my beautiful voice you must listen to. On your mark, get set, go! Run, mommy! Okay, find the line, find the end, go! Go! Okay, these people love the running. They're getting all the exercises. Mi? A wah yuh want mi drop? Yuh nuh see mi a do my running already pon di mic. Mi a run my mouth. What more yuh want? Okay. On your mark. Are you ready? Get out of the way. Touch it. Mek a girl, yuh bad, yuh know. Yuh mash her up. Weh mi girl dem, mi haffi go get some Bengay fi yuh. Weh mi girl? My God. Yuh do it? Di cup ready? Di cup's ready? Okay. Set, go! My God, blue win. Blue. Ah, there's somebody sitting under the tent over there, that white tent. She's a Thomas. And she sends, she, somebody say, she say that she's the best thing on the field. Now, if anybody think they can run her, put up your hand if yuh bad. Hi, yuh get a competition. See one hand deh. Come. Come. Mi seh fi come. Put yuh mouth weh yuh pocket deh. Okay? Come, Miss. Weh she is, Lonnie? Lonnie, weh she deh? Come. Show her di gold medal already, 'cause she seh she get it. Come, girl, fi yuh gold medal. Lonnie, she have up there? A competition fi her up there? Call her out then. Come, girl. Come, girl. A Lonnie big daughter dat. A Lonnie big daughter dis. And Lonnie look like him coulda run a while ago. And Lonnie can sing. And Lonnie can play guitar. And Lonnie can preach sometime. And Lonnie bad pon di music sing ting weh dem do pon di something. So mek wi see if di daughter is a chip of the old block. Come on, get out of the way, children. This is a great race. On your marks. Get set. Go. Oh my God. Start over. Di man deh a gwaan too bad. Him just a show off. See mi? Stop show off pon di girl. What kind of running dem deh? Yeah, she's a Thomas. Now, listen to this. Zanzan, who is my little niece, waan know who this lady is. And mi nah go able to tell yuh dat, because that is what we're here for. We're here to mingle and to find out and get up into people's business. So So Zan, if yuh waan know who she is, please go and go ask her who she is and stop ask mi, 'cause mi nuh really know. Weh she deh? Di one weh run? Di one weh run a while ago? When mi seh Lonnie, seh she belong to Lonnie. Lonnie from Lonnie daughter. Come fi dat likkle girl fi mi. And go and go talk business. Alright. And mek sure yuh carry yuh phone number, 'cause she look like she fall in love wid yuh. That is what it's all about. The Thomas Clan is here to mingle and to appreciate each other. And please leave some phone numbers and get into the chat. So our family chat can be the largest chat on the phone. Sometimes it's hot, hot, hot. And sometimes the chat is cold, cold, cold. But guess what? Anytime somebody start to talk, it comes back up. And no matter how long we take to talk, it start like it just, something happen and we just a talk. And guess what? If you need to cry, share with somebody in the family. And if you need to laugh, share with somebody. That is what the family is all about, okay? So as of today, the chat is go, you can meet up on one person who name Jenny's, that's my daughter. She's the administrator of the chat. If you want to be on our Thomas Clan Bagalo family chat, please see Yaya. She get big inna it, yuh know. And so mi get fi know Yaya. Mi mama. Anyway. All right. Anybody, you wanna go? You wanna go? They wanna go with you. Form a line. Yaya, somebody seh turn up. Mek dem see Yaya. Uncle Joseph clan. Who know weh Uncle Joseph fall inna di place? Was, girlie, was he the first, second, third, or fifth? Joseph Thomas. The first what? The first son. Joseph Thomas, who Yaya comes from, was the first son and the sixth child of your grandmother, your great-grandmother, great-great-grandmother, wherever you land. That's Brother Joseph. Oh my God. And guess what? He was the first son, is that right? To travel. He was the first son to go to foreign. Oh, my mother. Allow nuh tell mass man, a di mass man. Hey, unu see mi pretty. Mass man, mi tek it fi. A mass man. Everybody haffi tek up fi dem own mother and own father, yuh know. Mass, yes, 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 Frida. Mass man, dem pretty like your brother Joseph. Lord Jesus. Dem do mi brother, mi father bad. Dem seh Joseph did prettier than ma. A true, yuh know. Yeah, mi tell yuh why. Him was di first one weh come a Jamaica back wid Jheri curls. Ivan, mi a tell yuh, talk up inna business, yeah. Ivan, hey, oh, let mi tell yuh something. Who out of di Thomas clan inna Braeton, inna Thomas clan get di first car? Uncle Ivan! Oh, inna whole Braeton, yuh know. Whole Braeton, nobody nuh have no car. Morris Oxford. One blue Morris Oxford, Oxford, and fi mi uncle, fi mi uncle. Weh love come a fi mi yard, and mi never like when him come a mi yard. All di way a Garden Pen wi live, and him a come from Bernal Lodge, yuh know, fi stop a fi mi yard first. And him always come when mi just get mi dinner, and him tek out di biggest piece a mi meat. And mi seh, Uncle Ivan a come, him a go eat up mi meat. And mi hide di meat under di rice and lef di likkle piece a meat pon di top. 'Cause him nah beg mi none a mi rice. A meat him a tek. Uncle Ivan. Okay. History. Unu nuh tired fi run? All right. Two, we ready fi race. On your mark. Get set. Go. Anybody know any more history? Come. And dat we here for. History. Ivan, yuh nuh know dat piece yah, yuh know. No, mi a Papa Steady. Him trick Auntie Frida. A Brother T. And when him come, yuh know, him in love him dumpling. So him trick dem and seh, "Look up." When dem look up, when dem look back down, dumpling gone. Dat a fi mi Papa Steady. All right. All a unu don't know who is Papa Steady. Him was the first grandchild for That's Aunt Janan. Oh my God. Let me go give you a secret about me and Aunt Janan. I live in Spanish Town with Mama. And she a di strictest person pon di world. She just act like she all a dat. Mi cyaan mek one likkle mistake. She just strict so. So when she send mi to Braeton, is, oh, mi free paper bun. So when mi go round a Aunt Frida, one likkle guy did seh him like mi. So mi and Finey, oh, weh Finey deh? Mi and Finey, wi go out a road. And wi think seh wi a try trick Aunt Janan. And never know seh she did go through di rope, so she know it already. So when wi come back in, laughing and talking and carrying on like, yuh know, when yuh lose one likkle boyfriend, yuh go like, dust off di dirt off yuh foot and fix yuh ear. And go like yuh pretty. When wi come back in, Aunt Janan seh, "Excuse me. That's not how it goes." Very English. I was living in England for a very long time. And in England, when a girl meets a boy, they don't stand in the corner. Dem take dem home and we, the parents, see what is happening. Now, when yuh go under di bush, round deh so inna di corner weh dark, all a di people dem talk bad bout yuh. But when yuh come inna di light, inna fi mi house, mi can tell dem wah did gwaan. So yuh see next time, nuh go turn up out on di road wid no boy. Come inna mi house. Mi and Finey look pon wi one another, 'cause wi a seh, den dem a go mek wi come inna dem house wid boy. But guess what? We found out that when you do that, they can see everything weh wi cyaan see. So you, the younger ones, if unu see one boy or one girl, mek sure unu carry dem inna light. Because dem will do wrong things in the dark. And yuh a go sorry. Stay in the light, okay? That's my, and from that, when Janan see wi, oh my God, she coulda dress. Oh, wi coulda dress so. Anybody, di young people, nuh can dress? Anybody nuh can dress? Put on pretty clothes? And wi not like dem. Wi have a big competition on di floor. A wah gwaan? Unu nuh waan hear history? All right, on your mark. A Pretty in Pink. Who Pretty in Pink? Who is she? That's Sandy's daughter. Hi, Sandy daughter. Where is Sandy? Lord, I just a show. Yuh think she a go win? She a go win. On your mark. Get set. Go. Go, Sandy daughter. Dat one deh cyaan run. Guess what? Dat nuh fair. Dat nuh fair. Yuh see next one weh come from Patsy Clan. She a play football and she bad. She well versatile wid running and all a dem, di same ting deh. Yuh cyaan go against she. Dat competition nuh right. She trick yuh, mi girl. She trick yuh. She a baller. She a baller. But yuh good, yuh glad fi competition, right? Dat a build yuh stamina. Oh, she did good. Clap her! Pretty in Pink and Stallion up on the field. Okay, somebody seh dem want a race wid Sister Patsy because speed race. So who and she a go do dat? Patsy! Sandy waan challenge yuh. But she seh yuh nuh fi run, yuh fi do di speed race. Let mi tell yuh how speed race go. Just walk fast, walk fast. Don't drop in a Patsy. Hey. Who? Lisa. She come? Weh she deh? Come, Lisa. Come, come in here. 'Cause Lisa can't see. Lisa come on di family chat. And guess what she did? She did a race on di chat. Yuh know, Ma'am G? I hear mi, Ma'am G. And Frida. Lisa come on di chat and she was boosting up this day. So she said something like, "The race begin and we can see." Mi a use like fi mi name. "Yvonne is going on and another one going win and Sandy coming on strong. Yes, and Sandy win the race. But when I look at the starting line, Patsy is still there. Can't move." Patsy was mad. How yuh can lef Patsy a starting race when everybody done win? So tonight is the big night. Set it up, Patsy. And then Patsy come on and seh, "Watch there. Mi a go show unu seh mi old but mi nuh coward." So sit there now, galang Patsy. Sandy! Go on. Yeah. And wi a go run or yuh a walk? Sandy. A walk, and Celine inna race too. Celine, get up. Yuh cyaan run fish. Send in her kitchen. All right, but Sandy a go like she all a dat. Oh, my Jesus. Yeah, guy, oh, and Mr. Lamb is going to the end of the race. Because, oh, yeah, yeah, yeah. Thomas Glen! Yeah! Here is the big race. And in lane one, we have Patsy. And in lane two is Sandy from Cross the Waters. And lane three, coming around from Brereton Meadows is Celine. Big up yourself, Celine. Come, Celine, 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 No, let me tell you something. Let me tell you something. Anytime we miss a night, so let me relax. After that one, man, you relax, man. I want to know. I want to know. Okay. And we not have just two people in the race. We want more than two people. And we can see somebody else round deh so. Round deh so. Miss Cardell granddaughter. Miss Cardell granddaughter, Yashika. Give it up for Yashika. I want one more person. Just to Lou daughter, where she deh, Diane? Yes, man. Yes, Diane. Come, man. We want you round here so. We want you round here so. You can't come a family fun day and not take part in nothing at all. Come, Diane. Get up. Get up, man. Come, man. You can't run, man. I'm Patsy in the race. Oh, if you come last. Come. She know mi chop on mi face, you know. Patsy! Patsy! Ready? Okay, and our final contestant is Natasha. Give Natasha a hand. So, guys, what you gonna do? Walk or you gonna run? It's a walk race, right? All right. So we have Patsy and we have Sandy, Yashika, Diane, and Natasha. Okay, how can I forget Donna? Oh, give up, give Donna a hand. Hallelujah. Come on, guys, get ready, get ready. Lonnie, you ready? Lonnie, you ready? All right. So, here we go. Six contestants in the race. And we're about to start the race. And we know this race is gonna be very, very funny, very, very fantastic. And some things are gonna happen because we have turtle, we have hare in the race, we have giraffe, we have cheetah, we have tiger. So you done know, this a race, a different type of race. So on your mark. On your marks. Remember, walk unu go walk inna, nuh run unu run inna. On your marks, we are ready. On your marks, get set, go! And there goes Sandy and Dada is on the run, and there goes Natasha and Diane. And it's Natasha, it's Natasha. Yes, it's Natasha. Ah! Natasha win the race. Natasha win the race. No, that's what we say, we don't want Natasha in the race, you know. And mi know she want too fast. Medal, medal. Medal to everybody. Oh, dem run left Patsy. Before dem seh go, dem gone. She finished the race. Oh, Patsy, I have to give you a special. Good time. Aisha, would you mind getting out of the way with your sexy self? Back on the line, please. Yeah, yeah. Is that the correct way to say it? Back on the line. Yeah, yeah. Rookie, you know. Right. Come on, Sandy. Back in the line, please. Sandy, back in the line, stop chat. Come on, ladies, are you ready? Ladies, are you ready now? Can I have a show of hands? Unu gwaan ketch unuself. All di people who waan play Dandy Shandy, go over deh so. Yuh haffi have one a throw ball and di other one a throw ball. Di one dem inna di middle a sight. Any man dat unu waan go in deh, and den di last one weh stay inna di line is di winner. Unu ready? Mi a English, mi nuh understand nothing weh yuh a seh. I'm sorry, excuse me, please. We're gonna play a game. It's Dandy Shandy. The gist of this game is that you're gonna have a lot of people in the middle. Then you have a thrower at the end and a thrower at the other end. Thrower, the thrower with the ball. Throw. It's when you throw the ball, dem a go do something like sight, down there. Anything yuh haffi do to dodge the ball. And if the ball hit you, you gotta get up. The last person in the line, in the fedder, is the winner. Okay, so all who waan play Dandy Shandy, go down deh so. Just catching the break. Patsy, you ready this time? Patsy, do me a favor, Patsy. Take two steps forward. No, thank you, sir. Patsy, come. Patsy, take it two steps forward, please. One, two. Thank you very much, darling. Lisa, where are you, darling? Come in. Come and take. Somebody I miss. You never in a race before? Okay. Now, far hand side, we've got Lisa, the commentator. Next to Lisa, we have Sandy. Next to Sandy, we have Patsy. Beside Patsy, we have Yaya. Now, to my last contestant. She won the race before. Natasha. Okay. After three. Who? Yeah. Natasha, take two step back and your foot big. Okay. Sandy, you ready? Lisa, you ready? Yeah, you ready? Patsy, you ready? On your marks. Get set. Unu gwaan now. All right, go back, go back, go back. Sorry, sorry. Excuse my English, excuse my English. On your marks. On your marks. Mind the little girl, mind the little girl. On your marks. Get set. Go! And on the far hand side, coming in fast. But there's a late comer. Natasha is coming. Yaya, stop run. Team. Excellent race. Fantastic. Can we have a round of applause for the ladies, please? Thank you, ladies. Patsy, Patsy, Ivan, come. The winner was Donna. Donna won. Tasha came second and you came third. Gone. Yeah. Thank you. Wanna give Patsy one? Dandy Shandy, people. Gone. Should I get everybody? We have enough medals? Everybody. Why don't we, like, race again? Freestyle. On your mark. Speed walk. On your mark. Get set. Go! No running, no running, no running. Pretty in Pink, you're disqualified. All who will be participating in Dandy Shandy. We have fielders, two throw and two fielders. Fi get back di ball if yuh gone far. We want two throwers and two fielders. The fielders are behind the thrower, so if the thrower didn't catch the ball, the fielder catch it and throw it back to the thrower. And those in the middle, you're sighting the ball. Now you're gonna learn a new game. You need to see the, hello, sweetie, come back here. Where you're from? Okay, she's from Florida. Charlie. Okay. And it's the first she gonna see. Ooh. It's Lonnie's grand. Lonnie, Lonnie, yuh waan tell mi seh yuh never mek yuh pickney dem play Dandy Shandy? And yuh supposed to mek yuh pickney dem play Dandy Shandy. Oh, you call it monkey in the middle. Okay, it's monkey in the middle. Jamaica, I mean, I love you, Jamaica. Come from, okay? Monkey in the middle, from those of you who are from the United States of America, and those of us that are living in Jamaica, we are going to do Dandy Shandy. It's the same thing. Okay, come on, we are ready. All the monkeys in the middle. She gone. She know. Okay. Come on, monkeys in the middle. Let me see your motion. Come on, throwers, let's go. One, two, three, throw a ball. Weh ball deh? Di ball a fix. Middle, let mi see how unu can sight. We call it sight. Dem a do so. Not there. Up there. Down there. Oi. Dem a go sight. Okay, see it start. Man, nuh do that too far, yuh know. Ready, Lisa? Wait. So tell dem di rule. Eh? Tell dem di rule. The rules are, you listen to the music, and when the music stop, you sit in a chair. Jerusalem dancers, please make your way to the floor of the musical chair. You're there. All the persons want to compete in that dance. Okay, Mr. Music, that's the song. Okay, this is a song. Listen to the song. When it stops, you find a chair. Go around, you gotta go around, you gotta go around. Don't hold on to the chairs. Don't hold on to the chairs. Let the chairs loose. Jerusalema, ikhaya lami, ilondolo. Get up, get up, get up, get up. One chair go away, one chair move, one person out, one chair go away. Go around again. Those of you who are not in it, move. Onto the chair. Go right around. One chair go, one person go. All right, go. Come on, get up. Get up, get Two people. Wait, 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 hold on, hold on. Wait. again. Hold on. No, start again. All right, gonna get up. Yvonne. Mi haffi share this wid unu. Wait, wait, wait. Wi seh wi a do lessons and wi a learn. Wait, turn down di music. Turn down di music. So you get things organized. Turn down di music. This inspires me. Listen, everybody, listen to me. These two little people right here so, seh dem waan run. Because this one didn't have a medal, okay? But this one have a medal. But she want her fi get one medal. So she seh, "Please, mek mi and her run." So mi seh, "So what if yuh run and yuh come last, yuh nah go get no medal?" And this one who have di medal already seh, "Alright, mek wi run. And if mi win and get di medal, mi a go give her." And yuh know seh she win her? And she seh, "Mi a tek di medal fi she." No good sitten dat. Thomas Clan on di way. A lesson dat, yuh know. A lesson dat. So gi her one medal, mek she gi her. No, gi she di medal, and she win. But she seh she a run fi her. Yuh gi, unu clap dem. Oh, that is so sweet. Onto the chair. Go right around. One chair go, one person go. On your mark, get set. Mr. Music, will you please play? You ready, Lisa? Yeah. No, you can't be. 4 o'clock in the evening, we meet out, get some pictures, and do the finishing. So those of you who are A must a clean version, Benny. A must a clean version. I'm not gonna cheer. Hey! Watch out, watch out, watch out, watch out. All right, go easy. Pretty princess, you're out. Pretty princess, you're out. Take away a chair, take away a chair. Take away a chair. Go on bed. Champion. Right, Ivan. Yes, Pauline. All right, Danny. One more time, selector. One more time. One more time. One more time. Jerusalema, yes, Dana. Ikhaya lami. Thomas Clan, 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 Thomas Clan. Jerusalema, ikhaya lami. Ilondoloze. KK report, check in, KK, check in. Thomas Clan, Thomas Clan, Thomas Clan, Brown Clan, Thomas Clan, Thomas Clan. Check it, man. Check it. my strength. Yes, he's my salvation. His name is mighty throughout the earth. When there is darkness, he shines his light on me. And when there is danger, he will be thinking about my Lord. Lord is my strength.